Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillah. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو السميع البصير. Para hadirin, kaum muslimin dan muslimat, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Pada kesempatan yang singkat nyoe, mari sama-sama geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah mantong neubri kesempatan yang sangat luar biasa kepada geutanyoe bandum, sehingga geutanyoe dapat tahadiri untuk geutanyoe salat Idul Fitri nibak beungoh yang sangat mulia nyoe. Salawat ma'assalam senantiasa geutanyoe sampaikan kepada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada seluruh para al dan sahabat keluarga beliau sekalian. Takzim wa ikramah ulôn tuan yang pertama sekali kepada Abu Imum Syik Masjid, juga kepada seluruh gurée-gurée ulôn tuan, kepada seluruh ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan, dan kepada seluruh para hadirin kaum muslimin sidang jamaah Idul Fitri yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiklah, sambil geutanyoe niat iktikaf dalam masjid nyoe, hana treb leubeh kureueng meu-3 jeuem, insya Allah akan geutanyoe sampaikan bacut mau'izah hasanah. Semoga peue nyang ulôn tuan sampaikan nyoe bermanfaat, terutama sekali keu pribadi ulôn tuan dan hendaknya kepada seluruh para hadirin yang telah berhadir. Sebelumnya, mohon maaf ateueh segala kekurangan dan terima kasih ateueh segala perhatian. Kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Nibak beungoh nyoe, geutanyoe tarayakan saboh peristiwa nyang neutetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan nyang neutetapkan oleh Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu seumbahyang uroe raya. Berarti geutanyoe uroe nyoe uroe raya. 30 uroe ka tapuasa dalam buleuen suci Ramadhan, beungoh nyoe geutanyoe uroe raya. Nyang-nyang hana puasa lam buleuen suci Ramadhan, nyang-nyang pajoh sawo poh 10 beungoh, Nyang piep rukok poh 2 uroe, nyoe beungoh nyoe kon uroe raya. Khamsatun asya'a tusamma haqiqatul aid. Na limong macam nyang geuboh nan deungon hakikat uroe raya. Nyang ci deungoe beugöt na roh droeneuh lam limong nyan, nyan hana woe. Nyang peurtama, al-mu'minuna la zamba fi lailati wan nahar. Ureuëng-ureuëng beriman seulamat daripada dosa seulama siuroe simalam, 24 jeuem. Gobnyan hana dosa deungon Allah. Gobnyan hana dosa deungon seusama manusia dalam tempo 24 jeuem, nyan beurati uroe raya. Meunyoe mantong dosa, nyan kon uroe raya. Meunyoe buet watée uroe gadôh péh tem, gadôh péh batée, trup, ék peuet, tum, ék nam, geurdum, ék kée, geurdum, ék kah, pum, ék ma kée, geurdum, ék ma kah, nyan kon uroe raya uroe nyoe. Meunyoe mantong-mantong meu'én-meu'én batée. Jinoe hana meu'én batée lé inoe, ka meu'én chip. Nya, ka meu'én leubeh canggih lom, ngon HP meu'én. Seumbahyang siuroe simalam limong boh watée hana, Jumaat hana mupat, nyan uroe nyoe kon uroe raya. Jadi, nyang peurtama sekali hakikat uroe raya, seulamat daripada dosa seulama tempo 24 jeuem. Hana dosa. Watée tameuceukat keu dosa, tanyoe nyang peurtama sekali, hadirin nyang dimuliakan oleh Allah, na dosa tanyoe ngon Allah. Dosa deungon Allah leubeh mudah tataubat daripada dosa deungon manusia. Tanyoe tinggai seumayang, tinggai taqadha. Lheueh tatinggalkan salat itu, lalu kita qadha salat yang pernah kita tinggalkan. Na pernah tameu'én judi, taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala, taubat. Teuma ilôn meunang judi, padum meunang? 5 juta. Nyan 5 juta nyan jok pulang keu ureuëng nyang talo bunoe, kon ata geutanyoe. Nyan jalan taubat. Mudah that taubat. Mudah that tanyoe meunyoe hubungan dengan Allah. Alheuh nyan nyang keudua, hadirin nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dosa sesama manusia. Nyang peurtama ilée dosa deungon ureuëng syik. Ureuëng syik tanyoe na dua. Watée tameuceukat keu ureuëng syik, bék teubayang neuh ureuëng syik sidroe, ureuëng syik tanyoe na dua. Nyang peurtama ureuëng syik jasmani. Ureuëng syik jasmani tukang mita bu keu geutanyoe, tukang tagun bu keu geutanyoe mak ngon ayah. Alheuh nyan nyang keudua ureuëng syik rohani, yaitu gurée geutanyoe, tukang peurunoe geutanyoe alif, ba, ta, tha, sampai tamat Quran rayeuk tabeuet, bahkan sampai tamat mahli. Nyan ureuëng syik rohani nyang wajéb geutanyoe peumulia uroe dan malam. Tanyoe kadang-kadang ka jeuet keu ureuëng hebat, tuwoe teuh keu ureuëng syik. Uroe gét, buleuen gét, uroe raya lagée nyoe rupa, tuwoe teuh keu ureuëng syik. Tuwoe tabaca Fatihah keu ureuëng syik, tuwoe taziarah kubur. Tuwoe di geutanyoe keu gurée. Nyoe mulai uroe nyoe han jeuet tuwoe lé. Nyoe eunteuk woe seumayang uroe raya nyang galom-galom meurumpok ngon ureuëng syik, langsong ngon ureuëng syik ju ilée. Jak bak mak, jak bak ayah, teukeudi ayah ngon mak ka geuwoe bak Allah, jak bak kubu. Alheuh nyan teubiet dari inoe, teubiet dari ureuëng syik, teubiet dari rumoh mak, rumoh ayah, langsong bak rumoh gurée. Nyan watée neujak bak rumoh gurée, bék neujak ngon jaroe thoh. Neumé bibée sapeue peue-peue nyang na. Ladôm kon meunan jak peuhabéh ata nyang ka na. Hai memang di gurée gobnyan geuseudiakan keu geutanyoe khauri. Nyang dari geutanyoe keu gurée teuh. Ada jih taka-taka meusikilo, ruti-ruti meusaboh pak tapasoe ôn Soekarno Hatta meudua ôn lam amplop ôn mirah. Meunan cara jih. Ladôm ka meunan lôn kalon. Ya, duek bak rumoh gurée na 6 2 jeuem hana piôh-piôh, hana woe-woe. pajoh, luek lé, pajoh lé, luek lé, habéh kacang tojing saboh balang. Aneuk nyan na saboh balang teuk leupah teungku keudeh u likot, icok ipasoe lam gantong. Watée woe jak salam teuk kon agak meurukuek, meuro teuh kacang tojing ikeue teungku, brom, bro. Nyan ban-ban model. Nyan han keumah, eh. Maka hadirin kaum muslimin sidang jamaah salat Idul Fitri yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peumulia ureuëng chik, peumulia gurée, meunyoe peureulée meurumpok keuseunangan di dunia dan di akhirat. Alheuh nyan, tanyoe na dosa lom, dosa peurumoh keu lakoe. Dosa istri kepada suami, begitu juga dosa suami kepada istri. Itanyoe ureuëng agam bék tapike hana dosa tanyoe ngon peurumoh. Na cit. Kadang-kadang itanyoe gadoh taduek warong kupi na han tatem mita péng, peurumoh geutanyoe tanyoe mita raseuki rata sagoe, nyan dosa tanyoe ngon Allah, zalim. Meunan cit ureuëng inong geuhargai bacut lakoe. Meunan cit lakoe geuhargai gobnyan peurumoh geuh. Peurumoh adalah pendamping hidup. Lagée rumoh tangga Rasulullah. Taciptakan rumoh tangga geutanyoe uroe nyoe lagée rumoh tangga Rasulullah. Bék-bék na masalah dari rayeuk jeuet keu rayeuk meutamah rayeuk. Meunyoe lam rumoh tangga aman, insya Allah lam masyarakat juga akan aman. Maka meunyoe meunurot lôn pike-pike, peurumoh ngon lakoe lam rumoh musti aman. Saling meuhargai, saling meuhormati, saling meunyayangi, nyan beuna lam rumoh tangga, nyan konsep Rasulullah. Saling mencintai, bék saling menyalahkan. Neukalon kiban rumoh tangga Rasulullah, luar biasa. Rumoh tangga Rasulullah udeb geuhnyan dalam keuadaan gasien, tapi bahagia sampai teubiet su Rasulullah, "Al-baiti jannati, rumahku syurga bagiku." Itanyoe moto Pajero Sport, rumoh dua tingkat, payah takheun bak peurumoh teuh, "Al-baiti nari, rumahku neraka bagiku." Oh, watée tawoe rumoh seuuem. Hamada ngon kipah angén dua boh, payah peuduek peuet boh teuk. Maka, mari geutanyoe tahargai. Nyang ureuëng inong, nyang deungoe beugöt ureuëng inong. Nyan lakoe neuh neujaga beugöt, kon mudah bak neumita lakoe. Ulôn donya ka akhé, meunyoe lakoe seumarangan dum, nyang lakoe biet-biet, jaga beugöt. Khadam beugöt. Bék na su-su gata keu lakoe. Watée geuhôi di lakoe, beugöt seuôt. Bék kreueh ban keue ngon ban likot. Jaga beugöt, saling menghormati. Meunan cit suami. Suami beubeutôi-beutôi cinta kepada istri beukareuna Allah. Bék watée meucewek mantong, nyoe watée meucewek cukup indah, kan? Watée meucewek, watée tunangan, cok aneuëk dara gob, jak mé keunoe, jak mé keudeh, jak mé bak pesta gob, meuluek-luek jaroe lom inan, oh po lôn. Bom reubah di sinong nyan meukireuek-meusireuek ngon kilét pisang. Tumpang keuieng di po agam, soe tiek kilét pisang inoe, meunyoe kuteumé awak tiek, na kugidam-gidam biji teubiet ék mirah jadi. Meunan lheueh meukawen di ureuëng agam ka na aneuëk dua lhée bom reubah. Kan geupeubeudoh peurumoh, geukheun bak peurumoh, "I gata cit buta, dari ma teukon ka buta. Ka ta-eu inan lé iek rot nan tatajok." Nyan watée ka na aneuëk lhée boh. Nyan nyang teungoh pacaran, teungoh tunangan, duek i likot honda, mangat tanda jih. Ya, indah that-that. Nyan ukuran duek jaroe nan depan ipeuduek, inoe ipeuduek. Ah, meunan pukok jih si agam nyan ubé-bé teusuet na peungai. Tiga imé sinong nyan bé-bé meulinggai. Inoe peuduek jaroe, nyan tanda nyan teungoh meucewek. Meunyoe ban-ban meukawen bak pruet, bak pruet peuduek, nyan ban-ban meukawen teungoh bulan madu. Nyan meunyoe ka na aneuëk satu dua, hana lé peuduek bak pruet, bak pha teuma. Alheuh nyan meunyoe ka na cucoe, nyan ka ngon ujong jaroe peuduek. Pulom ka brat tuha neukira, di ureuëng agam keudroe geudeh dikeue honda, di ureuëng inong likot. Meunyoe geumat meunan, siap geumat meunan. Hai lakoe droe keupeue masalah teuma. Takot iya geurot uyueb na, geumat deungon kon, kon geutheun di lakoe, geuthok. Keudeh lom na, keudeh lom. Nyan watée ka na cucoe. Nyan bék lé meunan. Ubah keudeh. Beubeutôi-beutôi cinta dan sayang tanyoe keu peurumoh. Beubeutôi-beutôi cinta dan sayang tanyoe keupada suami. Sabab peue jeuet roh lôn peugah nyan, Meunyoe nyan hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala aman, rumoh tangga aman, dan masyarakat juga akan aman. Meunan cit droeneuh ureueng inong, neuboh budak, neuboh cilak, nyan neudeungoe beugöt. Neuniet keu lakoe droeneuh maséng-maséng. Nyoe cukôp jai ureueng inong uroe nyoe teukalon di keudè, meunyoe geujak u keudè cukôp tari-tari. Geuboh budak, geuboh cilak, geuboh liep, i rumoh hi burông. Nyan sigoe-goe mi dan ayah meutuwah, oh neumi. Neudong bak kaca, neuboh budak, neuboh liep, neuboh cilak, neuniet. Kiban neuniet, "Lôn boh budak nyoe, ya Allah, keu Bang Ismail lôn nyang teucinta." Ya, meunan neuniet. Nyan meunyoe meunan neuniet, neumeuitha tamong syeuruga. Meunyoe neuboh budak, neuboh cilak, neumeusolek, neuniet ngon jikalon lé ureueng agam-ureueng agam laén, jangankan tamong syeuruga, mubée syeuruga han meurumpok cok. Sigoe-goe jih neupeukeujot. Neupeukeujot sigoe-goe. Aleuh neumanoe, neuboh budak, neuboh cilak, neuboh liep, neukalon ureueng agam pakaian kiban galak geuh. Meusé geuh nyan galak keusukaan warna kuneng meusé. Nyan neusok ju jilbab kuneng, bajée kuneng, rok kuneng, silop kuneng, bila peurlu igoe-igoe beukuneng. Nyan neucok HP kan, neutelepon teuk, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bukan woe." "Nyoe ka lôn woe biôh teuk." Neudong ju likot pintoe, meunan geubi saleuem, neuseuôt saleuem, neupeuca sigoe. Ca. Nyan lheueh neupeuca, neutuwah dua goe. Pring, pring neutuwah. Nyan i kamoe agam reuncana meuneuk woe, meuneuk gantoe bajée, hana jadeh meuneuk jak reuncana. Hana jadeh meujak lé. Pakon? Ban meukalon ureueng inong laén that uroe nyoe, latée pu-e jadeh kiamat uroe nyoe. Saban tom beureukat. Nyan meunan ureueng inong. Nyoe lôn peugah uroe nyoe bla-blakan lôn peugah. Hana meunyakni lôn peugah. Neuboh budak, neuboh cilak, neuhiah droeneuh, neuniet keu lakoe droeneuh maséng-maséng di rumoh. Hadirin kaum muslimin, kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Ka. Nyan eunteuk lheueh seumayang uroe raya meurumpok ngon lakoe. Nyan nyang gohlom meurumpok bunoe. Neuyue duek lakoe. Neuyue duek lakoe, neucom jaroe, neucom boh mieng wie uneuen, neucom teuôt bila peurlu neulakée meuáh. Wahai cut bang, lôn ka salah cut bang seulama nyoe, seulama sithon, kadang na keusalahan lôn, salah su lôn, neupeumeuáh cut bang. Nyan neulakée meuáh. Meunan cit tanyoe ureueng agam talakée meuáh cit bak ureueng inong, sama-sama tameulakée-lakée meuáh. Nyoe kheueh nyang geuboh nan deungon hakikat uroe raya. Nyan dosa, yaitu suami kepada istri, meunan cit dosa istri kepada suami, nyoe beungoh nyoe bék na lé tatinggalkan dalam badan geutanyoe. Hadirin kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan, nyan nyang peurtama nyang geuboh nan deungon hakikat uroe raya, yaitu seulamat daripada dosa seulama tempo 24 jeuem. Nyang keudua nyang geuboh nan deungon hakikat uroe raya, salamul imani fi sakratil maut. Seulamat iman watée tanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Watée tawoe bak Allah deungon iman, maka beuseuring neubaca udeb lam donya nyoe zikir la ilaha illallah dan beuseuring neubaca Al-Qur'an. Nyan insya Allah watée meuninggai roh takheun la ilaha illallah nyan. Meunan cit watée teukeujot, beuroh takheun Allah. Ladôm ureuëng watée teukeujot ék leumo geukheun. Man watée geutarek nyawöng lé malaikat, truk geutarek ék leumo meugeukheun. Kareuna ka biasa. Sabab kheun ureuëng Aceh meunoe, ureuëng tuha Aceh kheun, "Al-awwalu qad tubi'at." Meunyoe ka biasa, cit ka mangat jih. Maka neubiasakan zikir la ilaha illallah. Dan zikir nyang neubaca nyan beubeutôi. Ladôm meugeuleuek. Nyan peurati ureuëng jak bak Samadiyah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, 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 geubaca. Ha, nama boleh ka gadoh. Membenarkan yang biasa, tabiat ureuëng Aceh, kon membiasakan yang benar. Min samai wa basyari wa qalami, geubeuduek mandum salah. Na ureuëng-ureuëng tuha watée tamong buleuen Mulod cukôp seumangat bak meuzikir, "Min dzambina wa min dzambikum." Ka kum inan. Pane kum inan? Nyang meutuléh inan kum, nyang habéh parah lom, saking brat that seumangat, "Min dzambina wa min dzambiha," ka BH keunan. Bak khauri Maulud Nabi, peubuet BH keunan. Maka peue nyang tabaca beubeutôi. Meurunoe ilée, nyang meurumpok ngon gurée. Bék meuka tabaca, hana jih. Hék mantong tabaca han geuteurimong, han geutueng oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan zikir. Supaya geutanyoe ngon seulamat iman. Nyang peurtama, peugét hubungan deungon Allah beugét. Nyang keudua, peugét hubungan deungon sesama manusia beugét. Bék krek-krek geutanyoe. Bék udeb lam donya nyoe geutanyoe saling dengki-meudengki, itu tidak dibenarkan dalam Islam. Manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala dari air yang sangat hina, dari ie mani mi dan ayah meutuwah. Hana cocok manusia bersikap sombong, mubacut hana cocok. Bék-bék geubri harta lé Allah, tanyoe deuh takalon ureuëng laén hina, deuh takalon ureuëng laén reundah, itu tidak dibenarkan dalam Islam. Hanjeuet sombong-sombong tanyoe. "Wala tamsyi fil ardi maraha." Dan jangan engkau bersikap sombong di atas permukaan bumi-Ku ini, kata Allah. Hanjeuet sombong-sombong. Manusia nyoe hana cocok sombong. Pakon manusia hana cocok sombong? Setelah manusia diciptakan oleh Allah dari air yang sangat hina, air mani, lalu Allah memberikan oleh-oleh kepada manusia supaya manusia itu tahu diri. Putra oleh-oleh geujok geutanyoe, nan teupeue, cit kalon. Ék ban saboh tuboh. Ban saboh tuboh ék, cit kalon. Lam mata, ék mata, ék punyueng, ék igoe, ék takue, ék pusat, keudeh u yup, ék ceumeukab. Meunyoe lam pruet, nyoe lam pruet nyoe, nyoe bék lé teuntèe cit tong ék, ho nyang jak mé ék. Oi lôn tari that peurumoh, nyan seucara adat uem ék cit. Ganteng that lakoe, ta uem lakoe, uem ék cit. Teuma ék ban saboh tuboh ék teuh, ék cocok tapeusombong droe teuh? Jawabannya tidak. Maka yang paling mulia di sisi Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang paling mulia di sisi Allah adalah ureuëng-ureuëng yang paling bertakwa kepada-Ku. Bék gara-gara saboh manok gob ijak u rumoh geutanyoe jeuet paké ngon ureuëng nyan meubuleuen-buleuen, bahkan meuthon-thon, itu tidak dibenarkan dalam Islam. Sangking brat that beungéh han meumada ék nan beudôh jak bak dukon, mé keumuñan putéh, mé boh kruet, mé ruti kipang. Trok keudeh yue peukeunong, beudôh dukon peuudeb keumuñan, lheueh peuudeb keumuñan meugeubaca teuk mantra. Ôn jigré-gré, pucôk labué laôn mega, kaék u langét katreun u bumoe, kubi sikrek sabon manoe, kupeuduek yup tutue raya. Pff, ibru. Sakét di ureuëng nyan meuthon-thon, lipéh lam dikaéh sampoe meuninggai. Di ureuëng nyan tamong syeuruga, itanyoe maté tamong nuraka. Maka hana buet. Maka lam Islam geupeurunoe geutanyoe saling menghargai, saling merendah hati. Nyan keuh. Salah saboh contoh keuh, watée meurumpok sabe-sabe Islam geuyue bi saleuem. Nyan salah saboh sikap saling menghormati. "Assalamualaikum, selamat sejahtera atasmu." "Waalaikumsalam, dan selamat sejahtera juga atasmu." Nyan geupeurunoe Nabi. Itanyoe uroe nyoe hana meudeudeuh lé bi saleuem watée meurumpok ngon sabe-sabe Islam. Watée meurumpok sabe-sabe Islam, "Oi! Eh? Apa nyan?" Nyan ban, hana meudeudeuh lé. Padahai nyang geuyue Nabi bi saleuem. Seubahagian ureuëng Islam na cit geubi saleuem, tapi meukeuleuh geuh. Mang geujak u rumoh gob. "Assalamualaikum." Nyan jikuk parah. Nyan leubeh gét bék geuh ju. Padahai nyang beutôi, "Assalamualaikum." Geubaca, "Waalaikum." Nyan ban saboh salah, kok jeuet "Waalaikum"? Salah ya. Nyan nyang parah lom, "Kum." Nyan meunan deungoe ureuëng kheun "Kum", bék "Alaikumsalam" nyan teuh. "Kum." Tem. Nyan lawan wai, kum ngon tem adoe aduen wai. Nyan tabiat ureuëng Aceh, membenarkan yang biasa, kan membiasakan yang benar. Na contoh. Ya, na contoh. Kheun Cepo Fatimah bak Cepo Rabiah, "Hai, peue keujadian blah radeh baroe?" Geujaweueb Cepo Fatimah, "La walam." Nyan peue ka geukheun? "La walam" geukheun. Nyang beutôi, "Wallahu a'lam." Allah nyang Maha Mengetahui. Gobnyan kareuna ka biasa geukheun, ka keuh la walam. Watée taboh arti, la tidak, walam tidak dan tidak. Aleh peue tidak, meukeuleuh geuh. Nyan ban model ureuëng Aceh. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kembali kepada dasar, mari geutanyoe udeb lam donya nyoe saling menghargai, saling menghormati, saling menyayangi antara satu sama lain. Nyan kheueh nyang keudua nyang geuboh nan deungon hakikat uroe raya, seulamat iman apabila geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhèe, nyang keulhèe nyang geuboh nan deungon hakikat uroe raya, "Al-mu'minuna la azaba fi qabrihi." Ureuëng-ureuëng beriman seulamat gobnyan daripada azeueb kubu. Watée maté geutanyoe, pré azeueb kubu dan pré fitnah kubu. Fitnah kubu ngon azeueb kubu beda-beda. Meunyoe fitnah kubu, peusoalan malaikat Mungkar wa Nakir seulama 7 uroe 7 malam. Dan malaikat Mungkar wa Nakir nyan geujok soal keu geutanyoe kon lagée guru sikula jok soal. Meusé geujok soal 30 boh, ban 30 boh geujok, kon meunan. Di malaikat. Di malaikat geubri peungeutahuan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meusé geutanyoe ngon Allah ka béreh, nyan hana geutanyong lé ma rabbuka. Ngon Nabi tanyoe masalah, gadoh peugah khanduri maulud hanjeuet, gadoh peugah hanjeuet meuseulaweuet, mandum-mandum hanjeuet. Bid'ah mandum-mandum tanyoe, BBO bid'ah, kullu bid'ah dhalalah wa kullu dhalalah finnar. Nyang keu nyan lagée tapai uroe malam. Kan ka? Nyan watée maté, hana geutanyong lé ma rabbuka oleh malaikat, langsong geutanyong wa man nabiyuka. Meusé ngon Nabi ka béreh tanyoe. Ngon sabe keudroe-droe teuudeb lam donya nyoe hana béreh, nyan langsong peurtanyaan jih, "Wa ma ikhwanuka?" Nyan meunan cara malaikat geuteumanyong. Nyan geukheun deungon fitnah kubur. Alheuh nyan azeueb kubu. Ha, azeueb kubu ju mulai uroe nyan ju sampai kiamat donya meunurot dosa ju. Nyan hana pré-pré. Maka oleh karena nyan, meunyoe pré geutanyoe daripada azeueb kubu dan fitnah kubu, nyan geutanyoe uroe raya. Na peureulée mi dan ayah meutuwah beupré fitnah kubu dan azeueb kubu watée meuninggai? Meunyoe peureulée ulôn tuan sampaikan uroe nyoe, udeb lam donya nyoe neupeulara limong peukara. Limong peukara neupeulara udeb lam donya nyoe, insya Allah maté pré daripada fitnah kubu dan azeueb kubu. Nyang peurtama, neupeulara seumbahyang beubeutôi. Beubeutôi, beuseusuai deungon rukon dan syarat, beuseusuai lagée meutuléh lam kitab. Mulai cara dong sampai saleuem. Ladôm ureuëng agam bak beuet jaroe ka salah. Padahai nan na sunnah bak beuet jaroe nyan. Kiban sunnah nyang beutôi. Nyoe lôn praktek jih bacut, teungoh teuingat teuk. Meunyoe beuet jaroe nyang beutôi watée takbiratul ihram, nyan meunan cara beuet. Allahu Akbar, nyan meunan nyang beutôi. Beutrok keunoe. Beumeuhadab keudeh u kiblat. Ladôm ureuëng agam cit neupeurati, keunan sigoe-goe tajak teulat, nyan ban geutakbi. Geuayôn ilée. Ha, geuayôn. Lagée ureuëng keuneuk grôp bak waterbom na. Meukeuleueh geuh. Ya. Meukeuleueh geuh. Nyan ladôm ureuëng agam. Jih neupeurati. Na ladôm meunoe. Na ladôm geupeubulat ilée. Allahu Akbar. Nah. Bak peugét meunoe habéh rusok-rusok gob. Nyoe pat geudeungoe nyoe, nyoe pat meurumpok. Hana tateupat nyan. Nyan tatanyong. Nyan inan ka salah. Bak beuet jaroe ka salah. Nyan nyang meunoe? Allah. Teupot keudeh lé. Igoe gob bebe duru. Nyoe keunong. Na nyang meunoe. Allah. Macam-macam model. Na nyang meunoe? Allah. Apa dia? Hamba. Hana nyan, hana nyan. Maksud meuseuteuntang, meuseuteuntang ujong jaroe nyoe ngon bahu kon meunoe. Meunoe nyang beutôi. Beutrok keunoe. Mandé ureuëng inong geupeurapat bacut. Ya, meunan. Maka payah beuet, meunyo hana tabeuet ka keuh. Ya, meunan cit rukuk, meunan cit sujud dan lain sebagainya. Maka hadirin kaum muslimin sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah, beubeutôi neuseumayang, beusesuai dengan rukun dan syarat, dan seumayang beukhusyuk. Tiang agama seumayang, tiang seumayang khusyuk. Meunyoe hana khusyuk, han geuteumeung lé Allah. Nyan nyang peurtama neupeulara. Nyang keudua, neupeulara lam donya nyoe, mari sama-sama tapeulara lam donya nyoe seumbahyang beurjamaah. Nyan seumayang beurjamaah. Nyoe seumayang jamaah, ureueng nyoe hana ngeutren. Hana ngeutren. Meunyoe di Aceh hana ngeutren seumayang beurjamaah. Hana ngeutren. Hana ngeutren. Meunyoe daerah gob, nan toh daerah gob, meunyoe hana jak seumayang beurjamaah u meuseujid, han sah seumayang peurasaan, nyan meunan. Bèk tapeugah jiôh, Kuala Simpang dan jak. Kuala Simpang hana raya meuseujid, ubé-bé plôk kèh meuseujid. Tapi ureueng seudôt lam meuseujid. Di Aceh, meuseujid ubé-bé raya, ureueng tan. Hai kon han jeuet peugah meuseujid raya, jeuet, dipersilakan dengan hormat. Teuingat keu hadis Rasulullah, soe nyang peugöt meuseujid lam donya nyoe, Allah akan geupeugöt mahligai teungoh lam syeuruga. Beutôi, hana dawa. Tapi ureueng tan. Nyoe meunyoe tajak saboh weueh di keudè. Nyoe meuseujid-meuseujid kota lagèe nyoe na ureueng sikhan sam. Nyoe neuék keudè watèe nyang habéh teuga limong. Hana ék, cit neuék hana patéh. Nyoe lagèe lôn peugah, meunyoe neuék watèe habéh, sidroe. Cit neutéh lagèe lôn peugah. Nyoe, sidroe, nyan umu 75 thôn umu, geuazan. Watèe geuazan meujeuet-jeuet, meujeuet-jeuet, geuazan han lheueh-lheueh geuazan. Hai meurok ureueng tuha, di ureueng aneuk muda pih hai tem. Lheueh geuazan patéh, geubaca seulaweuet, habéh saboh pucôk, geusambong saboh pucôk, geupancéng ngon trok ureueng, hana trok-trok. Lheueh buet hai geupike lé geumeukamat, lheueh geukamat, geucok mic, geupeuduek bak babah, geumeupeuliti bacut. Geumeupeuliti, peue geukheun? Saf rapat dan tepat, meuteuoh peunoh ureueng lam meuseujid. Padahai cit sidroe geuh. Trok bak tingkat nyan payah tapeugah di Aceh, han keumah. Maka ureueng nyoe budayakan jak meuseujid. Nyoe mulai woe teuk, lheueh peukoe lé, phon ka malèe teuh. Malèe, teupeugah-peugah ju. Pet mata kab igoe, seurah droe bak Allah Taala. Oh, hai jak limong boh watèe, jak saboh watèe lé. Budayakan seumayang beurjamaah di meuseujid. Nah, meunyoe peureulèe geutanyoe meurumpok keuteunangan udép. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan neupeulara udép lam donya nyoe seumbahyang beurjamaah, insya Allah pri daripada fitnah kubu dan pri daripada azab kubu. Nyang keulhèe peue tapeulara, zikir, ata lôn peugah bunoe. Nyang keupeuet peue tapeulara, baca Al-Quran. Nyang keulimong peue neupeulara, seudeukah. Nyan seudeukah. Seudeukah, watèe tameuceukat keu seudeukah. Ha, nyan deungoe beugöt. Watèe tameuceukat keu seudeukah, seudeukah nyan na silsilah. Na silsilah. Seudeukah nyang peurtama leubeh afdal keu peurumoh dan keu aneuk. Ha, nyang ka na peurumoh keu aneuk, nyang na aneuk. Sigoe-goe tanyoe tahôi peurumoh ho teuma sigam keunoe lé, cok péng meu-20 ribèe takheun, ho teuma sigam nyoe pat seudeukah gata 20 ribèe. Nyan meunyoe ureueng inong na jak beuet, peue seuôt? Alhamdulillah ya Allah, neubri ya Allah beumudah raseuki suami lôn, beujiôh bala ya Allah, beuleu lom péng, beu tiku panyang doa, péng 20 ribèe. Nyan meunyoe ureueng inong na jak beuet. Tapi meunyoe ureueng inong hana jak beuet, ban tahôi. Ho teuma sigam keunoe lé, cok seudeukah gata pat 20 ribèe. Peue seuôt? Neupike lôn ureueng mita seudeukah droen. Dari ayah kukon, dari inék kukon, kon ureueng mita seudeukah. Beungèh. Geutanyoe di ureueng agam, jadi peue ta kujok péng. Péng neujok bèk seudeukah. Nyan ureueng inong hana beuet. Seudeukah nyang peurtama leubeh afdal keu peurumoh dan keu aneuk. Aneuk nyan nyang keudua keu soe tameuseudeukah. Nyan meunan. Keu ureueng chik. Ureueng chik, keu ayah, keu mak, keu gurèe. Nah, nyan keu na péng ureueng nyoe, kok jai péng nyoe. Na péng sijuta seupôt bagi enteuk. Jok keu ayah ladôm, keu mak ladôm, keu gurèe ladôm. Ha, meunan. Nyoe na meurumpok ngon lôn duek, jok keu lôn beuh. Ha, meunan. Bèk tuwoe. Ha, meunan. Hai, nyang woe dari Malaysia nyan. Ha. Nyang meunan lah kira-kira. Ha, ka. Keu lôn hana payah neujok. Ha, na laén teuk geubila Allah. Ha, ka. Nyan keu gurèe. Aneuk nyan keu soe lom, tajok seudeukah keu ureueng nyang na hubungan saudara. Keu ayah hawa, keu aneuk keumuen, keu apa, keu mabit, keu nèk. Aneuk nyan keu soe lom tajok seudeukah keu ureueng lingka. Lingka rumoh tanyoe. Aneuk nyan keu soe lom, barô keu ureueng jiôh. Nyan ban cara geutanyoe meuseudeukah. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyan keuh limong peukara apabila tatem peulara udeb lam donya nyoe, insya Allah geupeubeubaih geutanyoe oleh Allah daripada fitnah kubu dan daripada azab kubu. Nyan kheueh nyang keulhèe, yaitu bebas daripada fitnah kubu dan free daripada azab kubu. Nyan geutanyoe geuboh nan deungon hakikat uroe raya. Nyang keupeuet, nyang keupeuet nyang geuboh nan deungon hakikat uroe raya. Yamurru ala siratim mustaqim kabarqil khatif. Talewat titi siratal mustaqim seperti kilat menyambar. Tajam that. Ka trok. Nyan meunyoe teukeudi geutanyoe talewat titi siratal mustaqim lagèe kilat menyambar, nyan geutanyoe uroe raya. Tutoe siratal mustaqim nyan mi dan ayah meutuwah, bèk teubayang lagèe tutoe Bireuen kon. Kon. Tutoe siratal mustaqim nyan 1000 thon meundaki. 1000 thon meundaki, 1000 thon jak teupat, 1000 thon treun. Nyan ban peurjalanan titi siratal mustaqim. Nyan 1000 thon, kon 1000 thon donya, 1000 thon akhirat. Meunyoe tapeugét perbandingan, siuroe uroe donya, siuroe uroe akhirat, 1000 thon uroe donya. Maka ureuëng lewat titi siratal mustaqim nyan bermacam model. Na nyang model lagèe nyan geulewat titi siratal mustaqim tajam lagèe kilat. Na nyang geulewat titi siratal mustaqim nyan lagèe tajam peusawat, lagèe tajam moto plueng, lagèe tajam honda jak. Na nyang lagèe tajam ureuëng plueng, ureuëng jak ngon gaki, na nyang meuseuk-seuk ngon pruet, bermacam model kejadian di padang mahsyar nyan. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mari geutanyoe udeb lam donya nyoe berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, berbuat taat kepada Nabi, dan berbuat taat sesama manusia, insya Allah geutanyoe akan talewat titi siratal mustaqim nyan lagèe kilat menyambar. Apabila talewat titi siratal mustaqim nyan lagèe kilat menyambar, maka nyan geuboh nan geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang mendapat keberuntungan di sisi Allah atau geuboh nan deungon uroe raya. Nyang terakhir, kiamat dunia, uroe akhirat meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Nyan kheueh singoh tateumeung kalon Allah Subhanahu wa Taala. Inoe lam donya Allah hana geupeuleumah droe bak geutanyoe, uroe akhirat singoh takalon Allah langsong, nyan geuboh nan deungon hakikat uroe raya. Nyan kheueh limong peukara nyang dapat ulôn tuan sampaikan pada keuseumpatan nyang singkat nyoe. Bèk sampai ngon gara-gara trép ulôn tuan peugah haba, angoh timphan ni rumoh, hana teumeung jak saho, leubeh kureueng dan kureueng leubeh. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan pertemuan geutanyoe nibak beungoh nyoe menjadi pertemuan yang mendapat ridha Allah Subhanahu wa Taala. Yang paling penting bèk tuwoe neuh, neupeuseulamat, yaitu pahala-pahala nyang ka pernah neulakukan sibuleuen peunoh nyang ka u likot. Mari geutanyoe tabeuet jaroe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا رب العالمين. اللهم اختم آجالنا بكلمات التوحيد، لا إله إلا الله. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة، إنك سميع الدعاء، برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله الله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Sekian dan demikian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. هدانا الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيب الله، صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. توسلنا ببسم الله وبه